Este poema también está dirigido, por así decir, a ese alter ego que en ocasiones ha aparecido en el libro. Pon en este papel tu voz, tu nombre, los de amor y amistad que te acompañan, también el de tu calle, el de tu casa, en donde vives solo y bien amado. Escribe muy preciso, pero pronto por si te alejas y quizás olvides las palabras que sabes de ti mismo y las que has de saber para el silencio último. Sea la tinta la del vivir libre, de libertad también sea el papel. Si te olvidas de ti y si te olvidan todos, que puedan conocerte en lo que amaste.